মনে থেকে এই মালটা আসছে, এই জঙ্গলে গভীর, প্রতিদিন গভীর রাতে, গভীর রাতে, সকালবেলা, ভোরবেলা এভাবে মালগুলি টানছে। লগে। Tripura Police bolong tang bedego sebok khlainairok tongwi bo siring khokjagwi tongo kwbang kwbang rang morokni chirokjak kar. Belonia Forest Sub Division ni bisingo khopjaknai kwrwng kwrwng amchio bolong mafia rokni jarwi tabuk kwbang kwbang rang morokni chirokjak katrok yaktun khlaijagwi tongo, khokjagwi tongo. Khowai ni simi Sunai Esrai Patni phari bwskang twi Bolero pickup malkhungo kwbangma rang marini chirokjak kat twijak thangwi tongmani mangpili kasui phaikha. Sawi manya siring wngjak police tang bedek bolong tang bedek. Jirania Forest Sub Division ni bisingo khopjaknai Patni police pharini bwskang twi Bolero malkhung bazar twi khlaiwi Kodomtoli roida saya khe kat haya khe ba chirokjak kat phalpai khlaijago. Lai thanai bisik tham romwi obo hai kheno chirokjak katrok phalpai khlaijagwi tongmani yapri romnai kwrwi kebo phano yapri romya. Jiraniani SDFO. Mohanpur Jirania Forest Sub Division ni kwrwng kwrwng bolongni obo hai kheno kwdwkma sal romwi raida saya khe chirokjak kat khokjagwi tongo. Wairwi wai kok silchamung bo kasakha, phiyaba o kok silchamung rokno khwnanai kwrwi, kwrak action nanai kwrwi. Abo bai bolong rokni tongkhor bo twrwk twrwk derai tongkha, haini bagwi bolong tang bedekni montri Animesh Debbarma khobwi kuchuk tang bedekni tangphang rokno obo hai khe raida saya twi katni mafia khlainai rokni jarwi chirokjak katrok phaipal khlai tongmani rokno kasowi yapri romna bagwi koijago. Rangchakni mari kiching khapani khachuksung chengwi tongo terni mol. Norok jotono koinai o terni molo kha srangwi tongnani bagwi. O molo khapang srangwi kha rwmam sao tei kwrwngdi hukumu panda bai. Hukumu pandao kwrwngnani bagwi norok jotono koinai Khorang Musical Band bai kwrwngdi taklaini o bisio belai khwnatok khwnatok rwchapmung tei mwsamung bai supjak. Norok jotono hambai. Kokra kokra nini khwnai, kokra kokra, kokra kokra nini khwnai. Khwnai koirom koirom chosma thupteri, khwnai koirom koirom chosma thupteri. Yalwkti mwchang sukha, naithok sukha. Hambai jotono no khulumkha. Taklai o bisio ama osa mwtai, hai khe Lokhi puja, hai khe ba Kali puja o. Kebo jodi chwngno program nang tong kha khe, chini o Khorang Musical Band bai kwrwngdi. Jotono no hambai, khulumkha. Hello everyone, ang Anamika Reang. Norok chwng bai kwrwnglai sukhe, bwskangni Durga Puja, Kali Puja, trepho tringo, Khorang Musical Bodol bai norok kwrwnglai maio. Khakchangha. O nono hamjakmani. Bekereng bising bising reke reke wi. Rangchakni takhuk tei bukhuk song taklai osa mwtai Hojagiri tai Dipaboli o. Chwng sal brum brum no nok nukhungni twi samung pailaiya, uaisu uisu tongthokna bo nango. Norok uaisu uisu srapsani bagwi tongthokna muchung kha hwnkhe Khorang Musical Band bai gwdaldi. Hinkhe norok bai chwng malai mannai. Belai belai kheno hambai. Khulumkha, bwskango kwthar ochai mwtai phai tongo. Amoni bagwi norok chini orchestra rok nainani muchungkha hwnkhlai chini aro kwtal kwtal rwchapnai kwrwng, mwsanai kwrwng, tamnai kwrwng phai tongo. Chini Saraswati osani mwtai haino twiwi chini cultural, chini music, Khorang Musical Band o kaham kaham kwtal naina muchungkha khe norok festival tring, osani mwtai, nini Saraswati, nini Lokhi Puja, joto jaga norok nai manai, kaham kaham rwchapnai kwrwng phai tongo, phaidi, jotono makhrum sakhrum nailainai, okra chakra cherai khonai, jotono nai manai, phaidi tangsa norokno rwchapmung rwchapwi khwlai rwchinai. Nangkha, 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 nono le belai nangsukha, nono manai khapang srangkha, hei! Nangkha, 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 nono le belai nangsukha, nono manai khapang srangkha. Mokolni naithok, bwkhani tongthok, nwng bai malai khe aswk tongthok, kwichi kono phaidi gana o. Sakur hoi thang phano, bwkha le hoya, khwnai phurwi thang phano, hamjakma paya, khwnai phurwi thang phano, hamjakma paya. Saraswati Lokhi haino nungma bo paya. Khorang, Khorang, Khorang Bodol. Hi. Hello. Chwng Khorang Musical Band, chwng phainai bwskangni ter rogo norokni bagwi chwng ready wnglaijak, phan thonlaijak. kha khlaio norok bai daktino malai hwnwi. Chini screen o norok nugwi manano number rok, aro rogo kokduk bai kwrwngdi chwng bai malainani bagwi. Tai thangnai bisini haino chwng taklaibo norokni bagwi kaham kaham rwchapnai rokno twiwi phaijak. Mwsanani, tongthoknani, norok bai baksa gwdalnani, norok bai baksa halok manjunani bagwi chwng taklaibo phan thanlaijak. Hambai. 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 Hai tongbai, ang norokni takhuk Manik Debbarma, jotono ani khulumung yapharo. Tabuk to special Diwali festival bwskango phai tongo, abagwi norok jotono no happy Diwali advance yapharo. Gabairok, norok ano Yarwng Musical Band o nugwi tongo, tei ang aro rwchabwi tongo, tei taklaibo rwchapnai, abono karwibo ang taklai tei kaisa band o ang rwchapnai, abo wngkha Khorang Musical Band. Khorang Musical Band taklai Diwali o norokno tongthokna bagwi, norok baksa tongthokna bagwi phai tongo nokni amchai kami rogo. Hwnkhe bairok aswkno ang sana thango, taklai Diwali special o ang Yarwng tei Khorang o duita band baino ang taklai rwchapnai.